Hello, hello, hello. Hello, hello. Anai voice, anai gu voice audible thiu thiu malo phui dai lu dibo. YouTube ga. Phui dai. Ach, oh, si, si de, bosu. Hello, hello. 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 Okay, hello. Hello, what is it? Kono, chiu tolo i pa pani no. Okay. AI, Ali CX, hi. Hello, hello. Hi, first view, first comment, pin me. Sure, bro. Akhang Newmai Vlog. I think he's from Nagaland. This guy. Okay, welcome back. Happy New Year. Welcome back to Senki TV. It's been a long time that I haven't given a live. Hello. Chamai khang kariu wang bamme live ga. Thank you, thank you. Today I got a chance to have a live with the Liangmai Film Forum. So some of our few members, they are coming up. So Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year. Nang chala dinkhai lo ta. Hello. Chala dinkhai lo ta nang le. Means Liang le. Hai chala dinkhai lo kan lo se. TV ga live ga good job. Hello everyone, wish you all Happy New Year. Okay, hello, good evening, bro. Good evening, good evening. Good evening, good evening. Dila niu communicate thiulo, ai si tade. Lianglad niu kam bamde haise. Okay, okay, okay. You can communicate with our own dialect. Hello, hello. Khangkariu nia wang ne. So, let's wait for 20 na. Welcome everyone, welcome. Let's wait for 20. 20 hangtang misai aliu Liangmai Film Forum gana we'll have some introduce and then we'll show some extra curricular activities. So, 15 coming up. Khangkariu miu khang ne. Coming up. Our network is good here. Unexpectedly. Lumajing niu wi ne. iPhone niu. Hello, good evening, bro. Good evening, good evening, good evening, Pajiubo. Machunliu Pamai. Hi, Happy New Year. Hello, Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Big fan from Piulong. Thank you, thank you, Ali CX. Piulong wara ali di big fan ne he, Piulong ta. Okay. How is the situation out there in Manipur? For now, the situation is not that good, not that bad, but it's normal. Brother, so how was your New Year and Christmas? Your hometown? Khang Newmai. You open this one. See, I told you. Wow, ngao-e, live phuibo idi Tamenglong gasu. Thank you, Njuta TV. Thank you. Thank you, thank you. Phuikhailo. Chiulona, maniu kani di maniu khailo, because Liangmai Film Forum maidung di bamme. Saotu phui nilo, saotu wakhai nilo, entertain thiukhai nilo, sidi phuilo. It was really nice, brother. How about you? Yeah, it was good. But due to family problem, Christmas, I don't celebrate in my hometown. So it was not that good. Actress my hubby, Biu Tambikung. Good, brother. New my creation. Wang ra-e, wang ra-e, aliu di wang ra-e. They are on the way and then they are waiting for us to introduce them. Wang ra-e. So, aliu tuhoi sitting next to me, no, he can do anything. So if you guys recognize him, it's maten mibo lungsa ga band leader le haise, chalon thiura gu mke. Na gu full length interview bamsai langkhailo. Okay. Sira tamlam, katamlam bai. Ulang gu. Ngai wan. Stu taxi. Nagu, khat tu di ku khailo. Chiu di de. Aliu si actress my hubby Biu Tambikung. Okay. Sira. Look, continuation le sa. Wang ra-e, wang ra-e. 24 khang ne, haora kam khe, haora kam khe. Haora kam khe. So, nana gu kam kasi khat kam khai na ta. Maybe you also come and join us. Aliu Liangmai Film Forum gu director di bamme, and then president also there. So, Chalam niulo chu mai ni tam ran chiro. Viewers, any request? Oh, ro tao bam. 24. Lang dai pa, jing lo. Bro. Bro. Wake up, wake up. I think he is very tired. Smile pikhailo. Cha, smile pikhailo tana. Smile. Nang tolo. Come and sit. Hello, hello, hello. 27 viewer. Thank you, me. Khang me cha. Thank you, me. Okay, one. Okay, tundao tu pijiu dialogue kamkhailo Thailand lad ni. Dialogue. Hello. Chala. สวัสดีครับ Thainai Komprong ga langchiu-e, kabui zan di langchiu-e, khap nai loi wa. Loi loi pa lo zan, tukhoi se like, thaba me khop nai oi lai. Liu khop lai dai, in thong noi loi. สวัสดีครับ สวัสดีครับ Aliu Liang ra, Ruang ra best actor de ya. Mimicry de, mimicry. Mimicry tra, mimicry. Oi, sa phone. Aku phone ma. Ka, ka lo. Ka cha. Tazu ngom san tam ne. Okay. Give a like and then next. Kei chilung mi nang kha khap. Who is he? He or she? Solo. Juta TV. Juta TV. Ai, hello, Juta TV. Thank you. You can request nang liu ne masen mo request katam tam di kam sui. Okay, CX Lobson, phui ta de aliu mai. Aliu mai wang lak mi sai. Kang lo aliu mai wang lak mi sai. MB kam ha machun me. Chalo. Aliu me wang ra wai, they are on the way, okay? Wi-Fi ke. Wang ra wai, wang ra. Wa di ma ke, Wi-Fi connect kam ma. Request hai si. Paliu phui bam mo, MB kam machun me, ti la tu da. Oh, so sorry, sorry. Ma ga sinia, viewers maidung ta, indi khai kini bira, viewers maidung ta, saotum sen lo, si request lo, pani. Pani thiubo. So the request kamlo Liangmai Film Forum ga jao kabam mai. Sao tulo, kulo, chiubo. Sise aliu ngaolen khai ni. Aliu on my left, haiga niu, wila niu phuisai, on my right, tira mai sai. On my left, yeah, halamra on my left hand, left hand, this is one of the most senior and then most senior most actor amane. Aduga on my right, he's one of our young director, Liangmai gu sa. Chiu-e. So. Mathiu pen ga kam ma he. Chiu-e, chiu-e. Kam si gu ma ga start te, mathiu pen ga sine, mathiu niu support thiu khaijiu, kha khaijiu kam bambo. Lo thin lo wa ma ke leng ra. Chakon chiuro, chiu gang khan lo dong ma. Gideon Pamai, aliu maitu phuira suangra naliutu phuibo niu choi diang-e, brothers. Thank you, thank you, brother Gideon. Thank you, thank you. Sawasdee khrap, tu lala. Sawasdee khrap. Thank you. Sawasdee khrap, kam ploi noi wai. 32, yeah, coming up, yeah? Yeah, yeah. Unexpectedly, 33 lives. They're gazing in our Senki TV. They're watching our live. 36, oh. Say 36. Yeah, yeah, 36. Coming up, coming up. Sawasdee khrap. Sawasdee khrap. Khoi. Pui ma bam te director khat thiu sai suijiu. Tundao. Chala dinla, chala dinla, oh. Tundao, tundao tu hai kamlo chiu i dinne chiu ba. Okay. Chiu luniu. Ui, wakhat sa, tu camera sa, gang ga khailo. Halam kebi. Okay, wait, wait. Koi, koi na, na, na. Koi, koi na, koi, koi na, oh. Okay, okay, okay. Ma. Okay. Cha, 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 perfect. Chiu su cha. Ka aliu gu actor tu bamme. Siniu. Koi si. Where's my face? Ngao bamme. What about my face? It's very dark. See. Ala ke comment wang. Can I get your IG page? Instagram page? I actually touch with you, brother. Okay, it's written Newmai Timothy, okay? Newmai Timothy. I'm not actually active in Instagram, but then you can check it out. Newmai Timothy. Chalo, you can continue. Cho, okay. Nagu kam cho. Kam. Halam, halam viewers mai gu interest sai sui kam ke. Sui, sui, wa dum ma ke kam lo. 40 khang ne. 40 ja. 40. Okay, 40. 40 of my subscribers, they are coming on live. Thank you, thank you. Read the comment. Chairman Piu. Naliu gu machine madi, naliu gu, Chairman. Wakhatdi 44, coming up, 44. Chairman. I'm giving a live with a, I'm giving. Chairman. Hello. Tolo kalo. I'm giving a live with Liangmai Film Forum. So you can request anyone else. Okay, another one. So, naliuniu masenbo Liangmai Film Forum ga sasao bamlo, dechiulo chiu maniu di sui-e. Comment. Newmai Timothy, okay, yes. Yeah, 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 that's my ID. Okay. Chawang, Chawang, naliutu phuikhaijiu acheng ring-e. Thank you. Wijiu bamlo, aliu Liangmai maliang-e, akhattu kungjiu bam khe. Director brother Tundao tudi nang action sulo. Action, action thiukhailo. Wa, na director tu brother Tundao niu ja, na brother, director niu brother Tundao tu na action thiukhai sulo, haidi da haora leng se. Pagu script si pirailo. Script da. Pirai no. Action di ni da. Director chiu ram chiu gu clarify thiu khaine, director chiu ra, kamsi makge tadte, machiu gu, viewers mai gu clarify thiu khaine, chiude, iniu din pira, first ga se director khat chiujiu first ga se written ga rai-e, luniu written loi luniu, haise di chiusai direction kamralo chiuse, kamluniu si saiga script lo lane, script lo lane se kungchang kung-e tuhoi, direct kamlo. Chiu piura kung-e, chiu mathiu gu clarify thiukhai. Chiu ji. Oh, on ganiu khara. 46. Khang bamne, 46 coming up. 46. Wakhatlo, brother Tundao. Yes. You do like this. Entertain thiu thiujiu, wipibo. Oh, kam wide, khangsum se. Ala, wipibo. Nang leng, nang leng, i kao khai bamde. Pawan machang ngao khai bam, baodi ha-e, ngao wibo, lungsabo, siniu akum thiu bam. Thank you, thank you, thank you for coming to our live. Aliu wabamme, nangdi bamsai widiang rabade. Oye, wipibo. And do some Nagamese funny words. Can you do that? No, I don't know Nagamese. Nagamese. Nagamese gu ning pa kamkhai. Kamkhai le te. Macham hai wa tu ma. Okay, so because he's from Nagaland na, so. So just entertaining cha. I know little bit. That is, ki hoilebi. Naga manu ase de, la. Naga manu ase de. Ki ki hoilebi Naga manu ase de. Misa misa, misa misi nakobi de. And see, wipibo Jeleng na. He just commented us that asuang thiusi mine concert gara aliu khang madai kamke ja. Oh, yeah. Ready, yes. For the song Nang Leng Nang Leng, we are ready. We three of us are ready. Yeah, yeah. Sira. Nang mane. Dia tam nang mane. Kam lo. Singer piu de, pi de, nui nui sai ra de ga, hu na de da. Pa de, nui je comment kam wang mo de cho. Kam mana de. Nasang kamwi diang ma, aliu khang sam niu, chuma jiu nana kamwi diang ma, mchiu kana de, kam na de. Kana de. Please say itu kwa ro. Kwa ro. Kang la se, please say itu kwa ro. Ni, ti din la, ti la le pa ni di se. Ha? Please say itu kwa ro, chuma, kwa ro, chuma. Please, is itu kwa ro? No, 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 no. Itu kwa ro, itu kwa ro, tira mne cha. Itu kwa ro, tira ma. Itu misa, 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 misi, na kwa ro, ha ro. Itu kwa ro, chiu kada wada. Nagamese. Itu kwa ro. Pi din ni. Na. Itu kwa ro chiu gu ni na. Sorry, bro, sorry, bro. 42 khang ni no. I don't know Nagamese, that's why. Chamai ting bi khang ne. Okay, you do like this, brother. No. Nang nagu mimicry kam chang ma. Puimai, namai, or like a thing. Chiu gu ja. Sisi di kamkhai di sa makge. For all of us. Brother, we people know what it means. Acha, acha, acha. So, brother VP, you please explain what Akhang Niumai has just commented us. Itu kwa ro, tiu umgu se explain kamkhai lo. If you can understand. Yeah. Brother Akhang Niumai, he just say that you can understand the words which he have just texted. So. Aliu ra sita de Manipuri broken dialogue. Manipuri broken dialogue kam la. Manipuri broken dialogue. Kung chang kung ni gue ja. Nepali gu hai no. Nepali gu hai no se. Nepali ni, no, no, Nepali mai ni. Nepali. Sise pone elai wa bi jua. Comfort ma ba. Difficult elai sira kam. Nanggu best ko funny. Okay, okay. Ise tuhoi Kanglatong pi ga bamme, near Sekmai. Sekmai ga bamsa suijiu, Sekmai maniu, mpila din khaine. Karinu ibungo nahoidi, karinu akhoida koirao dra, sukoi koiraktrisibo kari tauramna noibo. Khangdreda, tada akhoisu koirakningbane adubu thabakna chinmandana akhoi lakpa ngamdre, adu tadana ngakpigani adugidi khangdreda. Kaching na kang lang lo, Kaching. Kaching and Saimai is same. Same only, no? Checkpoint. Point are different from me. Sorry. Aliu tuhoi Bro Jason J Streamer gu phone wang bamme. Live tai bamme. Okay, okay. Queue lo, queue lo, queue lo. Live di phui lo. Tudi phui ni mai bamme, queue lo. Ane. Queue kine sa. Okay. Aliu gu address mai di wang ne. Queue ne chu. Queue ne chu dim ki he. Wang lo. Mimicry kang khai ma ngam gu ma, gu ma liang la ni. Mai keng tu si ha gu. Okay. Sekmai, Sekmai mai aliu mai khangkhat niu atu chalad di wang mala din pane. Anai phone pao gu lamga din pane. Hello? Nang kadai leibla? Chak charabla? Kari tauribla? Kaidora? Ngarang lakani raga karigi laktaba? Aidu, ngarangdu thabak khara chinkre, isan nang saurano. Karino nangna lakge haibadagi ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯛꯁꯥ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯥ ꯊꯣꯡꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯈꯣꯏꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯦ, ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯇꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯇꯥꯔꯕꯅꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗ꯭ꯔꯣ? ꯏꯆꯟ, ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯏ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ Sundayꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯀꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥ ꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯅꯪꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯋꯦꯌꯦ꯫ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯅꯤꯡꯉꯦꯌꯦ꯫ Continue, continue. You guys make some ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯧꯕꯅꯦ, ꯅꯪꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯍꯣꯏ, ꯏꯆꯟ, ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥ ꯕꯕꯥ ꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯒꯦ, ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒꯦ꯫ Thank you, thank you guys for coming into our live stream. Kamkhailo sa, kamkhailo sa. Choi me sa, nice, nice brothers so. Tasiwi bo wan mai. Thank you, thank you. Tasiwi bo wan mai. Aliu close song ba se khui kiro ro hoi. Ai, wadum, wadum, mind ba de, wadum, you can just continue. Saolo tuhoi comment pise. Tasiwi bo wan mai. Nice, nice brother. Okay, okay. Chawang, chawang sa, kamui ju-e Liangmai di haichiu bambo ya. Cho. Dinkhai ba. Ati, ati siwi. Na, ale suane chocolate luano. Ina to khamani rabai. Cho, Naga niu mai Naga tundao niu paning hai mine kamlo nui bamme sa. Okay. Hello. Mai mathiu tu thank you e. Thainai tingmik haise aliu leng 50, 50. Hello? 50 years coming into our life. Sisi, sisi choi-e, kamlo, kamlo sa. Hello. Akhang maidung, akhang khui maidung. Idi naliutu khonjiu bamme. Mathiuna wangkhailo. Takamne, tuhoira, aronamne. Akhang. Hello, akhang. I'm waiting for you. Thiu leng liao, siang tang ta sin siu liao mai, miao kho tang tai sin sin sie, yang tai chen chen siu liao. Ui, phana khap loi na o tai noi. Nui ha ha khop nai wa. Lo plai no oi. Si Abonmai. Nang aleng tokle lukhaira tia, achi Tasuibo Abonmai. Nang aleng tokle lukhai masra sila de kungkambo niu-e. Nagu dance niu choibi-e siniu dance khatra kamkhailo. Thailand maidi paosi mui-e, bro Tundo. Thank you so much. Thank you, thank you, Chawang. And dechiujiu kam bamlo, mungga tiu machoi ju-e. Chamigi, haka chamigi gi bambo-e, isi. Chamigi kalu za lujiu chamigi gi loi makjiu gi bamme. Bro, your voice can, this is, wait, wait. Ngao san tane la kese. Anymore. Oh, thank you. Sawasdi khap, khap lai no. Oi, thank you, Zue. Naliugu request haisijiu kam khaine. Chalungsajiu request kam khailo. Haise kamlo, haise kamlo, chiuse kam khaine, thainai ra aliu Liangmai Film Forum maidungdi aruangjiu bamme. Siniu, naliuniu phuikhai kanimai actor, actress maidungtu di dinkhailo. Siga aliu taju di len di len khaine. Pawan machang ngaokhai bam, kungbo di hai-e, ngaowibo. Your voice can't digest anymore. Digestive, yeah. 56 kam ni no. Si, si, si. One Thailand song, please. Thailand song. Nagu dance pui ndai ke ja. Ke dance e, dichu. Dance ra pai ham ne khoi se. Chap hang wa ti aliu nang se. Aliu se teidi chiulu pad bamme siniu e. One Thailand song, please, no. Khap lai ong kong tiang. No, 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 so sorry. Thailand lui ra thiu sim ke. Hai chi kam hai mna da. Kam pla kok tai o nai. Sing tung tai teng sing ke ke. Thailand lui ra thiu sim ke, I'm so sorry. Na mine, any style kamdi suibo sui de bro. Chinese, Chinese lui ra thiu si e, Thailand lui ra thiu sim ke. So sorry. Live mai khang 59 khang no. Mai ra charuk, ra charuk khat khang, ra charuk khat wi ma. Okay. Comment, comment. 61 is coming to, Hello, kan lo. Si keng man kan lo. Thailand lui ra thiu si makge, Chinese lui khat thiu khaine. Okay, yes, go for it. Chinese song, no song. Okay, okay, okay. 有當真心笑了，命苦當等先切了，有苦難先先切了，而傷心天天切。Apui piu lui gu hiak kaniu thiukhai de. 有當大先先切，有苦難天天切了了，有當大而先先先切了，樣的樣先先切了啊。Thank you. So anyway, do shout out me, brother, in Liangmai funny words. Pazan jiu akhang niu mai chiu no. Akhang, akhang. Shout out thiu palo chiubo. Shout out thiu kilo jiu funny word kania. Akhang niu mai. He's from Nagaland. Okay, okay. He's from Nagaland. Nagaland sra, Nagaland mara i Nagamese na pinu men. Tu shout out thiu hai lang ni ya. Si, si, si. Read the comment. Actor, actress no wang kren kine. Wang kren kine viewers mai. Actor, actress mai wang kren kine. Dialogue, Thailand mai lad niu dialogue khat bambo si. Kamlo example, maruibung kathabo, thiura kathabo, chiu si. Oi. Oi, Timothy, kham nai ko, alai noi, omelette thara leng khai bi thiura lin three khadia kham lai na. O, thao di khai keng jun kho nai lui. Phiong tang tai a, chi, chi, chi. Chinese wala ni. So sorry. Chinese la si poi azai bi i Thailand si wa si ma. Reels kam kai lo lan lo ja. Ki du ni ma reels kam kai lan lo. Digo reels lo pago. Nkha khai. Copyright ko ko da. Nkha khai bo jui na mai. Copyright ka, copyright ko da. Kamlo, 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 kamlo. Just, yeah, feel free to ask any question because I'm with the Liangmai Film Forum. Aliu Liangmai Film Forum nungtum jang luna chiu live film se pon ni phang lakge. Siniu thainai kabam mo, hana tu ngao khai ni, hana tu ngao khai ni. Chiu bi ni khailo. So that we will arrange. Actress khangkhat tu pilin khailo, phui khai ni-e. Okay. Actress khangkhat tu pilin khailo, phui khai ni-e so. Actress mai khangkhat tu ngaoleng khailo, phui khai ni-e so. Actress mai. Oh, Nepali sai la daolo, dailo. So, Nepali gu, Nepali. I Nepali la se wa jiu ma jiu da. So, wi sai la gu se poi patei di khai bi so da. So. ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤꯀꯣ, ꯃꯥꯏꯔꯦꯟ ꯆꯥꯔꯒ ꯍꯤꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯟꯁꯤ ꯃꯃꯥꯅꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ, ꯀꯥꯟꯁꯤ ꯃꯄꯥ, ꯃꯥꯏꯔꯦꯟꯗꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ, ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯁ, ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯌꯣꯟꯕ ꯆꯠꯂꯁꯨ, ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯁꯤꯠꯇꯕꯅꯤꯅ, ꯃꯥꯏꯔꯦꯟ ꯂꯨꯄꯥ 50 ꯄꯤꯕꯗꯣ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯀꯥꯟꯁꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯎꯕꯁꯤ, ꯁꯥꯎꯕꯁꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯔꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ I pakakhat halam hai Lilong lam cha, Lilong Chajing ga bamniu-e. Sitingga iniu poina chalad khoi kalubo dinkhaine. I siga bam tingse aliu kamdungse Muslim mai maniang-e. Muslim maniu makila kadim lamga poina dinkhaine. Sise poina aleng azai bi-e. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ, ꯍꯦ? ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯀꯔꯤꯝ ꯎꯗ꯭ꯔꯕ? ꯀꯔꯤ? ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯣꯛꯁꯥ ꯆꯥꯕ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤꯅꯦ, ꯀꯔꯤꯗ? ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ? ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯐꯝꯃꯣ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯪꯒꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯒꯅꯨ꯫ ꯀꯔꯤ? ꯑꯩꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯃꯦꯕꯀꯣ, ꯇꯨ, ꯇꯨ꯫ ꯑꯩꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯛꯁꯥ ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ? ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯗꯨꯅꯤꯌꯥꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ? ꯑꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯒꯤ ꯀꯔꯤꯝ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤꯅꯦ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯣꯛꯁꯥꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯕ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯔꯤꯗꯨ, favourite two ꯁꯟꯁꯥꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯆꯥꯔꯤꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯏꯆꯥ, ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯍꯦ? ꯅꯆꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯛꯁꯥ ꯆꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯡꯉꯕ꯭ꯔꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ? ꯁꯦꯡꯉꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯆꯟ, ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤ? ꯍꯦ? ꯇꯨ ꯇꯧꯒꯅꯨ, ꯇꯨ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯀꯣ꯫ ꯐꯔꯦ ꯏꯆꯥ, ꯑꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯡꯉꯤꯕ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯁꯤ ꯍꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯍꯥꯎ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯉꯣ꯫ ꯌꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯌꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ꯫ Nui, haha, kam ye. I think I'm the only one watching this from Nagaland. Okay, Tasiwibo Wonmai, nui, nui gu emoji long. Haha, kam ye. Six Lobson, haha. Thank you, thank you guys for supporting us. Thank you, thank you. Na apui he apui silu si thiukhai mlo. Apui. Pui mgu kan. He apui. Nang thainai, nang thainai de lam nang thainai de lam ta ni chiulo apui. Nang tu ni mi nang pamga i ka bamme. Dekum. Dechiujiu atu sao diajiulo. Akan phungjiu i limsi saira. Nang pamga i lim mengtang lu wi-e. Come, come, continue, continue. Okay, okay. Welcome, welcome. Lam aliu gu actor khangkhat di wang bamme. Alake, aliu Matemibo Lungsa gu actor. Come show your face. Actually, no. Oh, no, no, no. Before that. Actually, no. Actually, nangna patu majang gulo sa, patu majang gulo na nangniu maniu sui gu de, chiu interact kam na thiu nai sa. Ai. Ai, nang kang de sui de ha. Okay. Walo, walo, walo. Come, come, come. Nang taolo. Okay. Hai. Viewers maidung alam, agu right side lam taobam piutu taju sima sima lo. Nagu self introduce thiukhailo. Hello everyone, good evening. Azanniu lungngambo thiumai, i hai Teluang ganiu-e. Namenluangdung Sports Union gu tournament bam jeng gasuna, i di wangkhai bamme. Kam simak tadi Game and Sports Secretary kamjiu wangkam bamme. Tuhoi di aliu sunnai cultural program bam jeng gasuna, Imphal lam menglujiu support machang makbo lulujiu wangkam. Chiu, taju di pina mak pakiu bamde. Tuhoira actor si pa wang bamme, actress maidung khangsai mai lakge wang macham kha mai di bamkhai. Taju si khangkhat khat tu chiujiu lemkhan ne. Lamai tu jusi muimai comment pikhailo, patu degu kamkhai kanibo bamlo. Sidi dinkhailo. Chiu, hai. Chalad papa manu bang kam tala macha. News chiudi. Matemibo Lungsa gu hero de, iniu bad paniu hero. Naise. Bad leader ne hero si thainra. Wangtruang bamde. Wangtruang bamde. Film gara nai tu make cha. Naise. Mire mai thiu jibo. Chiudi tuhoira. Kachang gara. Kachang gara, kachang gara naise best friend, like best friend ne. Telong la di chiu, telong la di chiu dino, i di si ma niu. Telong tu pao sa, telong la di pao lo. Chiu param la i di si ma. Lai pi bam di pao ngao se, pao di receive di lao. Khoi fit 9 kilo ma, close 60 above kam mana. Mutolo he. Sini, news lo. Alake comment lam. Comment ni de, cha. Okay, okay, fine. It's okay. Fine. Oi, brother ni kiu se Matemibo Lungsa cha. Siga kiu khaibo ga nagu hardest ra ma naniu kungthubo acting naniu kamkhaibo ga. Love scene bamdi sui-e, chiu maksai, kapbo scene bamdi sui-e sia. Chiu maksai fighting gu scene kumdi bamdi sui-e, siga nangniu chariu thu kamibo se. Share thiukhailo, Matemibo Lungsa gu short movie love story ga. Okay. Nangniu chariu thu kamibo se. Okay, thank you. Matemibo Lungsa namboga aleng thujiu chariu kachangbo keng bamme. Chiudi iniu kamwi kachangbo ra serious thiujiu kam karabo, chalung pom rabo, maitu, alung nitiralo pombo lenbo kumra alengra problem hai-e. Adapboga i aleng problem hai-e. Fighting scene kumba i kam si mak tadi agu best ga i kam ngamme. Chiudi no, mati mibo lungsaboga chaluiga chalen lenra paibo piu se. Aleng kungchang-e sise. Chalen lenbo piu sira alengra kungchang de. Katambo hinara kaplo chiudi i kapne. Maitu menlujiu agilo chiudi i gine. Katambo hinara i chiu adjust kamlo ne. Chiudi chalen lenbo piu se dance kambo si i aleng kungtho-e chiu si thiu kha dinkhai. Chiusai tuhoi Rapen Marai guga, aliugu actor khat thiujiu brother Lungngam Thiumaitu iniu maniu hai niu se. Nangniu nakhuga matching kathiubo chiusai formal dress ga natu matching thiu diang-e chiubo sia. Chiu sise nangniu di nachun khai diang luma. Sise sia. Sise nang poi share thiu khailo napon. Nangniu dressing kam madingga formal lam pha nang tadi tadbi-e sia. Chiusi natu matching ni thiu bi-e. Chiudi casual lam suang ni nangtu sise wabibo se nangniu di nachun thiubo bam, nachun khai diangbo bam ma sise poi share thiu khailo. Okay, thank you. I na tingga so tura mine. Na tingga so tura dressing kam hao khakhai hao tu tingga suna. I si kalo ganiu di tu charge tad bi bam bidi khakhai tad bam tadi. I si formal ganiu niang tadle. Formal khaibo si i aleng di chana, i alungchun niu di machine gu chiu-e sibo dress se. Chiusai, tuhoi nangniu album ramai kiu mibo wabo phuiwangbo tingga. Ramna mibo, chiu maksai, dechiulo, maning wangtang kamakbo kumbo scene kumga natu kaji diangbo kumbo di ngao padle dibo ja haise. Okay. Chiu sise nakhuga nangniu di kam maning maksia dinkhailo sise. Okay. Kakeng lamga chalui si i kiu di kiu keng khai sia. Film khat kiu khai ne. Sa mati mibo lungsa. Chap bamme, Rapen Marai. Hai sumronna khai ye. Chiudi haibo kiubo hinnaga si lungsa wangtang makbo. Maliang kiu-e. Chiu haibo gu scene lo khangbo tingga, tadmibo agu past gu story di, maningtaojiu acting ga si, alungchun ga feel thiubo di bamme. Sichiu, tadmibo ga, wangtang lakbo wajiu kha daokhai mibo, lungsabo ga, sikumbo acting kam tingga, sikumbo si alungchun ga wangbo tingga, emotional thiubo, alung pom ni khangbo, ama sira maninglujiu, tachun sa nibo, sikumbo di keng kha padle. Chiusai nangniu wa maning mao maksai. Nagu experience ram ne ja, nakhuga tad kamibo ramnabo, chiu maksai nagu heartbroken kumbo lam wajiu. Gu rega natu kaji di kaji diang-e chiubo, sikumbo scene ga ja. Chiusai sui kasia di share di khaibo wa kamao ha ma chiu-e. Sui-e, kamaobo khat di hai. Sise, poi khat chiura highlight kumjai ga dinkhailo. Okay. Tadmibo gu lamga chia. Chiu dinra mine. Chiu gu, interest ga sa. Interest hai sujiu chia. Tadmibo pawan ga, relation lamga chia. Aliumaitu adao khailujiu chalungsa khaibo. Pating pawan thengjiu chalungsa khangbo. Adao khai-e, akhuga ditu. Iniu chalungsa gap chiubo puitu i chalungsa dao khai-e. Chiu iniura alungchun ga i haibo puitu si lone, chiubo alungchun ga di bamdi-e. Chiudi charaniu tamthui makbo chiubo se. Tamsin nai-e. Iniu patu loni-e chiujiu i kakheng di thiu-e. Patu di over phone ganiu di paolujiu kakheng di thiu machamme. Even fasting khang di over phone ga kamcham khai-e. Chiu tadi chara gu machun makbo chiubo se. Kadat saibo akhuga wang khai-e. Sibo tingga i ditu alungga kachariubo kengkha wang-e. Chiudi tu chara khuga mangiu khailujiu chiu bambo tingga sibo kachariubo se overcome thiu khai-e. Sikumbo kachariubo hinna si agu puitad chiura mine, agu ringting ga pakak khat iniu tuhoi tangga khangbo tingga sibo taddaobo kachariubo si chalungsabo ga kachariubo dithobo khat dao-e chiubo i dinkhai ni. Okay. Tuhoi Amon Abonmai ja, paniu comment kam wang-e tuhoi live ga. Okay. Tadmibo story short ga summary thiukhailo ja. Okay. Ni chiulo simakge palung lam padi ku palo chiura simak sidi. Okay. Tadmibo mari ga short ga summary thiujiu dinkhailo ja. Okay, sise agu ringting lo chia. Ya, nagu ringting ga. I kalo di din mine. Sikhu kungapjiu chiu i chiujiu poina continue di thiukhai lane. Iniu class 10 tha makha tingga. Class 5, 6 kiu khang tingga na ina admire thiunibo pui-e. Na gasuna. Mai thiu-e. Thiujiu, thiujiu, thiujiu khangjiu class 10, 12 loi gasuna. Npao khai-e tu. Chiujiu sigasuna pao hao khai-e. Pao khangjiu, pao khangjiu tingkum mangiu, charuk. Tingkum chane kumbo chalungsa khang khai-e. Chalungsa mai chalungsa khai-e. Chamai di kawibo pui-e. Atu di khachang kha khai bi-e. I si kalek sabo background ganiu wangbo-e. I college type tingga di. Wa hinaga atu di kha khai pui khai-e tu khang tingga. Chalungsa chang chalungsa khangbo. Chiudi wangtang lak tamibo. Kikhun gu sai ganu, o maksara chara niu i kalu dinmibo kumjiu. Ainiu masinjiu bammi tadi. Chara niu sui mak mibo chiubo ra. Tamsinna kadat khaibo chiubo si bamme. Siniu aringtingga i aliu mai khangkhat tu kum mangiu charuk chalungsa khang-e chiudi wangtang lu makbo. Sisira khat bamme. AB Damwi niu CA sa. Chiusai mon abonmai, abonmai sa. Pazan ni dinlo sa. Pazan do me khaise. Pazan ra dinlo la de. Chiusai, o na se kalek thiu mibo-e chiubo sa, thoise. Okay. Dinmuiliu, oh, something like that. Chiusai, paliuniu thoi maniu se Liangmai Film Forum cha. Film produce thiulan ra plan kam mak ma de chiu bamlo, shooting kamlan mak rama. Okay. Sibo question ra wi de. Sui sara dasai December gana contact kamlujiu haibo hiuga. Haibo hiu hai thainai Luangdung bambo kaga se. Shooting kamra leng plan kambo-e. Iniu haibo lang dinkhaine, i si crime suangjiu, Luangdung gu Game and Sports Secretary phung makge. Phung mak jeng siniu i sibo gu plan si phiangna khai kilujiu January ga chalui khat shooting kamra leng chalui ready bo-e. Chiudi, aliu Luangdung Sports Union gu Game and Sports Secretary si pakhuga kataibo bam jeng siniu pa resignation wang-e chiujiu aliu gu committee kangniu atu nang chalungsa phung khailo. Chiu wang gasuniu i silam si, lam Luangdung sport lam wang lam mi jeng siniu kamlu makge. Chiudi, suilo sara haibo luai padlujiu chalui thaikum leng. Dejiura ngamlu sulo simak chiudi chalui sumra. Album thiujiu kat leng kaden ne. Plus, movie khat, Liang gu movie khat, tuhoi story rao bamme. I di palun ra simakge. Chiudi pagu chalui script kumra akhu di point pana wangtang bamme. Chiu i di pahao bamme. Chiu sisi haibo April, May ningga kat raleng. Chiujiu dinra din chiu-e chiudi iniu produce kam maksai sujiu, paliu gu timing tu i khon ne. Chiulujiu, sui sira aliu Liang gu documentary movie khatdi nam raleng chiujiu story ra, tuhoi katingmai khuga research kamlujiu raohao bamme. Sibo movie ne leng plan kamme, chalui sum leng. Thaikum gu project chiu si si. Chiu, kadihpiri pawan sa sai sujiu, plan kambo hina wangtang ne chiubo ra hai. Chiudi sibo gu plan ra bamme. Chiubo si nthiu khuga dinkhai. Akhang Niumai chiu ne sa. He's from Nagaland. Okay. His question is that, what is your biggest fear in your life? Okay. Nangniu pingthubo sira mani cha. Iniu pingthubo sia. I akhuga kasuanbo kapingbo kengkha bamme. Chiudi akhuga iniu suan kachangbo khatdi ping kachangbo se. I si short temper bo. Situ si i si control kam ngam lak suma. Khat khat ga tad bam tadi, akhuga alung pum khang sira i si ngamlu rama ngam lak ralo. Ngam mak sira. Kam mao kam tuang pad sira. Chiubo i akhuga short temper kathiubo. Sisi bamme. Okay. Wi piu chiu ne sia. Aliu actor si single ma taken lo sa. Okay. Sibo question, sibo question la dun la. Sibo answer ra i sila. Okay. Chiusai agu Senki TV lam gu side gana sa. Okay. Brother haise tuhoi nagu qualification sa. Nagu qualification ni dinkhailo. Khatdi nang tukum haijiu katang ra i akhang haine. Chiubo sa. Chiu maksai nagu plan di gu bamlo. Haidi kasia share thiu hailo aliu mathiu viewers mai mathiu le. Okay, thank you e. I hai master, double master i kamkhai ye. Okay. Master khat siniu political science ga master kamme. Khat siniu missiology. Master in missiology. Master political science ga Manipur ganiu sia. Manipur ganiu sia. Political science master loilo sai, i master in missiology i kamlan, double master kamkhai. Chiu katambo ra further study leng ra, i maning lan sui tade. Chiulujiu khat side haklo si. Chiuluniu, akhang thiu rabo sia. Akhang thiu se nang dechiu tang na i nagu plan ni ban rabo chiubo nang akhang thiu sia. Sisidi kasia dinkhailo briefly thiu sia. Akhang ra Thiukhai ni bam khai ye. Takum ne sum bidi tu sia. Chiudi, akhang i takum sum thiune, o ne thiune, khat thiune chiura i dingam tade. Palamra dekamlo sira, aki ga se, condition niu suita wang mibo. Aki namai si chamai, apui panai, apiu niu poimo chamai. Asi, aki namai si, apui panai, apiu niu poimai chamai khang kariu ne kiu-e. Maipuimai khang charuk pe, npiumai khang charuk pe. Siga siniu nakthubo piu si, ibo. Chiu aliu Liangmai gu tacheng ga chiura mine. Apui piu tu makoibo si nakchang piu niu makoibo. Sijeng su tuhoi achi makang, mathiu si chami thiu kam, kalek thiu kam, paleng paleng lungtam kam mi. Siniu tuhoi apui panai apiu tu si iniu majang lung bambo. Chiu apui panai apiu si tuhoi tingsu mi. Chiu jeng suna i si akhang thiukhai ni bam tadi tu, apui panai apiu tu phuira mai chamai khang sai de chiuralo. Chiubo di akhuga big question. Haisi bamme. Ira akhang thiubo si takum madai miniu di i thiukhai ni khai ye. Chiujiu, lam film industry ga i poina involve thiukhai ni ye. I kam si mak tadi, iniu kam kangam tang i kam khailujiu, asai lam khang lam kang tu. Poina kha pijiu pui lia khai ni ye. Chiubo i akhu plan ra bamme. Chiudi kalek thiurabo chiubo si pating ra i haiga, haiga chiubo ra i dinsiu lakge chiubo si dinkhai. Wichun Liangmai sa, Sir Lungngam si takum dejiu milo sa. Yes, si. Thaikum pad sira 34. 34 mira wi sa. 33 plus khang me, April wang sa 34 khang me. Tuhoi Senki TV ga phui kabam maidung di simai di bam mane, si kamam di bam mane, tuhoi aliu Liang gu leng thiu sira. Most eligible actor sira mane, iniu din, aliu mai kilan niu din sai. Liangmai rong ga tuhoi actor ga, papum palun pali wibo, papum pazai wibo, chiu rong ga wang mading ga, aliu brother Lungngam. Haisi tuhoi short movie ga tadi or album ga tadi chiujiu kiu mibo-e. Patu di mathiu wang thainai haise, it's good that Senki TV gu subscriber ramai tadi aliu live stream ga chiujiu aliu gu brother Lungngam tu chiujiu wang face thiukhai lu haise wichang wi-e, pa pangam pu chang pubo-e thainai men LSU gu tournament ga chiujiu committee gu ga pa di official khat thiujiu pa face thiu saisuijiu, pa di nangla wa siu bam tadi tu, Senki TV niu kukhai ye chiubo tingga pa di suang thiujiu chiujiu wang dangkhai bi-e, thonkiu-e. Khatdi tu, kiulan rabo movie, khatdi album waboga chiujiu, Liangmaidung hinaniu di kui kuibo paraleng machunjiu bamme, khatdi nangniu di chiujiu machun kabam masi kampang khai mi makjiu ja, kiu san khailo, khatdi nagu interest se, nagu motivation se hensan hensanjiu wakhailo chiujiu ira Senki TV lamniu di request kamkhai ni-e. Chiulosai, haiga Akhang Niumai vlog, the one from Nagaland guy na. Paniu maniu wanglan me, who is your first love? Okay. Agu first love haise, kalu dinmibo pui side. Na gasuniu iniu so far, wina niu first love khatdi thoidi chiu khabo chiu sa. Sisi, situ si adao khailujiu chiu tu sungsa de. Ta mine. Chiusai, brother Lungngam tu chalungsa taomai ra pasan wi ra no. Pagu lungsabo se matipbo no. Very good, yeah. Chiusai, brother Lungngam haise Teluang ganiu wi chiubo sa. Chiu, family kahao ganiu chiu lungkiu gap chiu Teluang ga settle thiu gap chiu thoi katang chiu lungmang kha madi chiulo si briefly dinkhailo. Okay. Akinamai haise original apui apiu niu lungkhangbo achimai kakeng tu lungkhaibo ramra Aling. Alingsan. Alingsan Khundong chiubo siniu. Alingsan ganiu apui apiu. Khunkhaiba sa. Siganiu-e. Chiujiu aliu tu si, aliu tura Teluang lamniu khang lungkhai lande. Chiu tadi apui apiu gu original phuiwang sai, aliu haise Aling gu original e. Chiujiu akinamai kakeng tura khangjiu Teluang niu lungkhai lanjiu aliu more than 40 years plus Teluang ga khang lunglan mine. Nang pawan katheng sira le, disirlo akhang thiu, like, 30 kum sainiu nang Liangmai Film Forum gu industry ga gutbui chiubo sia. Chiu haise nagu motivation sira ma, nalungchun di chiu jai kali wanglo haise. I si, daniu di haikumbo si, kamkhai niu chiu maningbo ra, bamsoi makge. Chiu tadi, pawan pakak khat khangbo tingga class 12 kiu khangbo tingga ra i si, kamkhai nibo lungchun wang-e. Chalui kumbo kamkhai tani. Chiudi tu, rakang si, pageng bamme. Aliu Liangmai khuga, apui piu mai bi tadi sikumbo kam tu si encourage tu soi makbo. Jeng siniu i agu financial, i aronna earn thiu ngam mibo pawan tu i khonbo-e. Chiujiu, I kamkhai ni no, chiu gu timing of chiuga si, iniu thuon kiu khai nibo se aliu gu Shine TV director piu se atu call kam wangjiu, sir piu, nang movie ga acting kamkhai raleng de chiulo, chiujiu atu pa wang-e. Chiu i kam wang tingga patu i kam simak tadi, i reject thiu makge. Palamra i di kamkhai ni-e, plus experience i, film industry se i wina experience lukhai ni jeng suna i reject thiu makge chiujiu, sikaniu dao mibo-e. Ye. Aliu sister Akhiu Niumai chiu-e pa cha. Subscriber khangkhat niu nagu favorite actress haise saolo so. Sise favorite actress si international rama. International gu world gu thiu dinlo wa luma. Okay, national gu chia. Iniu masen thubo Rashmika Mandanna. Maipuimai chia. Oh, pa si India mai ma? India mai. Oh, okay. So, Ilep Niumai cha, he's from Langmai. Okay. What do you see Liangmai film after 5 years ya, from now? Koi niu phui khang lunjiu. Tingkum 5 saiga dechiu sunglo chiu-e. Okay. Aliu Liangmai film ga si chia. Liangmai Film Forum makang tudi i thuon kiu-e, paliu di tahai changam kamchang kam bamme. Aruang lujiu. Wisan raleng chiubo plan se kamchang kam bamme. Danai tadmibo film. Aliu masuangga apao Digom niu kamkhai diabo. Kengkha kamkhai dia peniu tuhoi aliu chiudi chiu khang bambo-e. Pagu di kawibo maliang kamkhaibo peng aniu, pagu next step se aliu wi lanbo-e. Chiusai aliu tuhoi haibo standard ga stage ga si wi tangsa after 5 years gara. Mao makjingjiu aliu Manipur leng thiujiura, aliu di maitu kada sui sune chiu i maning-e. Palamra, aliu rangkang sen lan thiumai di aliu Liangmai kengkhang mine. Plus, film industry tu support thiumai di tuhoi aliu Liangmai kengkha ngao paibo-e. Haichiu wangtang lakge, hai kamkhailo, maksai nang wanglujiu jaokhailo chiu tingga se. Yo, chiusuniu reject thiumai hai. Karai masuangra, jaora leng, papui thiukhaira, papiu thiukhaira, kodi, kopad lakbo chiu. Chiudi tuhoira, tadpad subo chiu tingga gari si khangse niu, oh, agu gari tingkhe, hai tingkhe, maksai iniu kha khaine. Chiujiu, khangkhat khangkhat niu, pachun mutbo si ngaokhai chiu tingga ra. After 5 years ra, aliu Manipur, yo, aliu maitura aliu kadabo chiubo si dinsi lakge chiudi Manipur leng thiujiu. Aliu Manipur na khat thiujiu, aliu di Manipur gara. Maitu kada suibo ra, padmi sune chiubo ra, malum kadibo bamme. Niumai Naga niu sa, paniu dinse. Sir Lungngam, double master loilu bamme. Thonkiu-e. Tuhoi, tuhoi de ngam job cha. Kamjiu natu naruonna life support or family tu support kamra bam, kam bamlo. Okay. I master loi khailujiu katambo changam di target di kengkha kamme. Chiu tadi tu iniu tuhoi, tuhoi kam bamra. I Imphal ga. Akapiu aliu partnership kamlujiu. I restaurant khat lei bamme. Restaurant ganiu aliu chiu changam kamlujiu bamme. Mathiu di tu visit thiu khailo. Chingmairong ga Ajeko Cafe. Chingmairong ga. Chingmairong ga. Imphal Chingmairong Ajeko Cafe. Siga aliu Tangkhul mana akapiu nai partner kamlujiu. Ani kam bamme. Dekam kum ni holo sise. I si 2021, 22 COVID loi gu chiu tingga COVID gu last year ga se. I Tripura lam me khang school run kambo-e. Achi Elijah pa missionary kam bamme Tripura ga. Ja pagu mission school bamme. Khangbo tingga pagu mission field leng paliu khaibo kasanbo bam ga se. Paniu school khat khat le palamra. Wiga kabam mana khang si Christian na mak jeng suna school gu through education ga suna aliu Christian convert thiura le jeng su kamme. Sijeng su sibo school khat khang iniu tingkum ne khang phuijiu bamme. Agu school sujiu i run kamme. Sikai chiujiu i earning sikai niu i hao khang-e. Kam bam tingga akapiu niu, kapiu yo, wanglo. Manipur ga business kamjang khe. Haichiu bamme, chiu bamme. Chiujiu paniu atu share kam khang tingga i achi tu dinne. Haibo school si akina khangkhat khuga lingkhai milo. I Manipur la wanglujiu, apui panai, apiu di panai ronna bamsa sujiu, i panai tu majang lujiu, Manipur wang i kam subo agu business si kam mine. Chiu khailujiu i wanglujiu, maki diga, Dasai ga na haojiu kam hao-e. Chiusai tuhoi haibo nagu cafe chiura mane sa. Sise daily income chiura ma. Chiusai tuhoi wibo cafe si tuhoira ring ngam mi ma sa. Dechiu bamlo tu how healthy. Okay. Chiura mane sise dinkhai. Agu cafe chia. Cafe haise mathiu niu di ngao bam wadang nai mati mibo lungsa ga. Cafe ga kepbo-e. Acha, acha, cafe ga. Acha, acha, ya, wi ya. Pu mo kepbo chia. Maksai restaurant ga wutbo hai aliu pui kasan tu daolan tingga, wut khai mibo, hai maksai aliu gu Shine TV gu director piniu wang chalui chiujiu bamse, sise aliu gu cafe ye. Aliu haibo cafe haise, chalad chalui pad masuang gara, healthy susang thiu-e. Naikhat gu income di tu wichang wi-e. Nai khat gu income hai average. Income average hai 70, 80. Acha. Wang. Chiudi tuhoi ra mathiu niu sibam kumjiu Manipur gu economy haise fully down thiu mibo-e. Sijeng gasuniu tuhoi ra cafe si sai mak raleng. Namakang employee makang leng se. Dechiusai salary pi ngam ralo. And then chaki gu rent se aliu floor summe. First floor, second, third, fourth se aliu gu. Siniu sibo floor gu rent se pi ngam raleng. Lujiu kang kabambo chiu thinpad thingut raleng bamsai suide. Sai maksai suide, suanai sila chaliu kui wanglan tingga normal thiu wanglan sai wi mirabo-e. Chiubo leng jeng suna tuhoira sai mak leng chiu kam bam suniu mali malan chiu kambo ra pata mine. Tuhoi staff se chamai khang dejiu kumkhai bam? Aliu chamai staff karai masuang ga, chalad chaliu pad makha ga chia, hai maki mai panai Naga mai charim kha ga ra. Aliu chamai khang makai ne kiu bamdi. Chiu tuhoira, khang kariu, kariu khat ma chiu bamme. Acha. Tuhoi, Malan Moita ja. He's younger brother of Hosia Moita. Okay, that Hosia Moita. Handsome Moita ja. Nai bo. Chingmeirong ga saira, naikhat di, naikhat nadi, chiu thage pose, naikhat sai khangkhai ne, idi second MR ga bamme achi, naikhat sai siga adao khe. Yo, yo. As wangkhailo, aliu Liangmai mathiu wangkhailo i masen ne. Wangkhaijiu adao khaibo tudi masen ne. Plus, i aliu gu cafe ga se, Liangmai na tudi employ thiukhai nibo-e. Form di tu i Liangmai na kang siama aliu na se tudi i dintao khaibo-e. Form si chiu bamme wang apply kamkhailo tu tingga aliu Liangmai kang si. Aliuniu kambo tu malum makbo ma, o maksai Manipur ga chang kamni makbo jiu mara sitade. Siniu maidi tu wangkhai makge, Tangkhul na yang kam bamme. Tangkhul na kamra. Liangmai khatdi habo. Liangmai khatdi hai. Only Tangkhul. Maruang na kam bamdi, Khongchai mai bamdi, chari pad ganiu Khongchai ramai pak mibo-e. Chiu tuhoira Tangkhul mai ronna bamme. Liangmai di wangsai jaokhailo chiubo-e. Siniu sui sira. Wangkhai krenlo, i Liang gu leaders makang, LNC gu president, aliu kangmai di ki wangkhai ye, khangkhat hai Liangmai pui, Ruangdi gu madam pui khangkhat khatdi ki wangkhai ye, wangkhaibo tingga i achun wi ye, aliu tudi adao khai, chiujiu wangkhaibo tingga achun wi ye, Liangmai na kang wangne chiumai na tura i welcome thiu-e. Thiu wangdi wanglo adao khe, tiu kasuibo, tadui piang na di, samcham khe, tiu kasuibo, taruak pei khat na bam tadi tu sia, agu kangambo, bam padlujiu, aliu tiu machang sa chamlujiu, bam then naga, aliu khat khat tu support thiujiu, kung chalung sajiu bam khe tu i dinkhai ni. Niumai Collection chiu-e saolo si makge. YouTube ga sa. Niumai Collection nai khat ra taki wang sek ne. Okay, sure. So, welcome thiu. Tuhoi aliu brother Lungngam Thiumai paniu chiujiu aliu akhang na khat thiujiu paniu pu cafe chiujiu aliu kamai khangkhat tu collaborate thiuluniu kam pakhai bammai se. Aliu Liangmai na dungdi wang join wang khai karen khe khatdi padi palung thiujiu ai Liangmai nai chiusai, I'm sure that padi aliu leng priority ra pirai rabo-e chiu si sikhai ye. Siniu paniu Liangmai Film Forum ga gut bammai sidi bamme, mai kumjiu wi nkiu-e chiujiu gut bambo di mai chiudi comparing with the Zeliangrong or like Naga chiu wang tingga aliu Liangmai se most backward chiu si bam sai suijiu. Haikumga chalung thiujiu gukhai bammai si jengniu pakhuga kasuat madi keng bam talakge, khatdi pakhuga talented kathiubo kawibo di keng bamme sise. Naliuniu di kathot khailo, khatdi pasaiga backbite aliu Liangmai ra kumdi keng poi tanbibo-e. Chiu si jengniu backbiting se. Sikum se thiukhai mi makjiu encouragement. Haise tanbi khai ra mine, chiulujiu chalung dikhai karenlo. Khatdi Liangmai na ramai tuhoi Film Forum ga gutkhai kani madi tuhoi, they are welcome. Mingas gukhai kani madi gukhai karenlo. Khatdi gutjiu mai kumjiu genmen tamajiu cha, sichiubo tura welcome thiu makge tuhoi. Any association or any organization ga tadi welcome thiu makbo haisira cha, society ga tadi, chiu tadi tu masim rim rimjiu Liangmai gu ga di, i di film industry ga or like Film Forum ga gulujiu i di padam jaokhai ni-e chiu maira welcome thiujiu bamme chiujiu. Kalu director piuniu di live stream ga di, wang padam jaokhaibo ga di chiujiu paniu di atu share thiukhai-e. Chiujiu thainai aliu brother Lungngam niu di live stream ga wang wakhaibo se, I really appreciate, wichang wi-e haise, aliu chiu wang tao turong luniu ja chiubo haise pawan di phang di phang makge chiuluniu khat khattu chiu general thiujiu khat khattu adaobo, occasionally chiu adaobo gara haikumbo manung hunna sia, chiubo se silu makge chiubo. Chiudi tuhoi live stream ga keng silu-e. Brother haidi chiu kam bamlo, o double master kamlubo, achievement daolubo aliu Liangmai ga sia. Chiuluniu pagu business haichiujiu smoothly tadkiu kabambo chiu kingkhaibo tingga akhang mana khat thiujiu chiu kam bamse alungdi changdi ra bamme. Khatdi akhang mana tuhoi BA MA loi padluniu pangam kam raleng hajiu kabammai naliu di kam karen bamlo mai. Tuhoi kuibo tu ali khe aliu sia. Chiuse dinkhai ni-e. Chiujiu thainai lengna pon di rimi sasuijiu haibo live stream se aliu brother Lungngam, the only grown up actor. Pakhugasu chiu loikhai mine, sona aliu live stream chawan haise chiu kamlan-e, siga naliu di ready pikhailo, khatdi aliu siga actress kakeng mani ngao lene, khatdi Liangmai Film Forum gu tuhoi president sao hung bamlo, tuhoi sao director hung bamlo, khatdi tuhoi actress ramai sao sao bamlo, haise, khatdi treasury pagu pagu post keng bamme, haise, chiuse i introduce thiukhaine. We close min khailo, please. Battery di wamijiu. Chiu si chiu khailo. Sonai chiujiu live stream pilan maga naliu di ready, subscriber ramdung di naliu di ready wang khailo chiuse lukhai chiujiu lastly ga, comment wang kabam i poi pakhaine. Chingmai ro, haisi chiuluniu agu network haise mani lan ne. Okay, no. Very inspiring interview. Thank you, Senki TV and Brother Lungngam. Thank you, thank you. What's your age and when did you expect to get married? James Abonmai. What is your age? Sira kalu dinra din mibo-e. Chiudi pa dinkhai lanlo. Chiuluniu, when did you expect to get married? Cha. Chiuluniu, the next question is from Akhang Niumai. He's from Nagaland. Yes, point, brother. Agree with your words. We, the Liangmai people, not just each other. Haira question ra ma ne. Use. Chiusai wise dinkhai bisulo. James Abonmai gu si cha. Okay. Thaikum wang sira 34 years running wang rabo-e. And then kalai thiurabo ra i si thiu maji rabo ma, thiu mari rabo lo chiusi i si. Poina, pawan pakak khat ra i di tu Liang gu film industry ga pawan sia ra lokhai ni khai ye chiujiu alung chingga chap bamme. Sijeng niu kalai thiurabo ra tuhoi tuhoi. Chiura i din sila wi khai ye. Pawan kam si mak tadi pakak khat ra. Aliu gu director Dimpi, maksara senior actor kang Tundaobo-e. Maksara aliu gu film industry ga karai ga changam kamjiu bam kang tu majang lujiu i di pawan pakak khat ra paliu saisuijiu jao kakhai ye chiubo sin thiu khai dinkhai. Akhiu Niumai. Actor piu di akhang wi bamme, akhang wibo-e kachang akhang wi diang wi no. Next gara like kaben bibo ga quality masan bira kamkhailo, please, thank you, Senki TV, sure. Thainai rai di raithu. And then aliu si arrangement di kam mak mibo. Hoi, aliu gu actor piu tu di haichiu khe, chiu si poisa pre-information kum di pikhai mak mibo, pama sia ganiu kukhaibo tingga padi, dechiulo simplicity pagu, simplicity kabam ganiu wangdi wangbo-e, chiu maksai pangam pu gu wabo di. Wangdi wanglu lamine, so kuakhailo mathiu se, have a great night to you all, sweet dreams, brothers and viewers. Okay, so guys, that's all for tonight, and then see you all tomorrow. Sonai ra aliu guest katambo, chiu maksai aliu Liangmai Film Forum ga member keng bamme. Aliu thoi thainai men LSU Sports haise Liangmai Film Forum niu food stall di lekhai bamme. And then they are giving a different varieties of foods. Wangjiu taste di kamkhai krenlo, who are living stay nearby, within the Imphal and then this aliu eastern side lang kabammai hina ra wangdi wangkhai krenlo, visit thiukhai kalo, krenlo, aliu financially aliu rakang pon paijiu aliu Liangmai Film Forum tu khang ngam la wang tadi tu food stall ga wanglujiu aliuniu point na di chiukhai lujiu aliutu nkha khai kren khe chiu haise ira agu sailam ira request thiukhai ni-e. Liangmai Film Forum, Liangmai film di macha pad sanra ka, karam khailo yo. Haisi ye, aliu di kam bambo-e, kam bijiu paliu di. Tuhoira Liangmai Film Forum chiu haise dichang di mine, tuhoira paliu fund di bam khang mine, thaikum paliu project di chiujiu chapchajiu khaijiu kam bamme. So question ra chiu mathang mathang wang bam mira de, sijengniu sonai haise, sonai ra aliu gu Liangmai gu actress nung di majang wangne, actor ram nung di majang wangne, khatdi aliu gu president piu tu di i introduce ra kamne. Sijengniu naliu di pawan ga aliu di thainai sonai ra ji di ji bira kamne. Network haise aliu thoi LSU gu sports khai kabambo concert ram ga haise network di wajiu wi ma ganiu. Aliu khon di khon bam mibo-e siniu. Thainai live stream ga wangkhai mai mathiu tu thon di thon kiu-e, and then specially thanks to our brother Lungngam Thiumai. Ma pagu ministry khatdi aliu, paniu kamkhang lan rabo pagu wahinaga, pagu career ga, chiujiu, Mathiu niu di kheng dam ga thiukhai bamlo, khatdi support thiukhai bamlo chiuse dinkhai. Thank you. Thank you. Okay. Okay. Asun tu kam chariu sui